Naimbag Arabiyo amin kakabsat. At to'y kabsat yun ni Pastor Joey. Ti kadwayo iti tunggal rabi ti Sabado iti panagdebosyon kan panagkararag. Ni Jesus ti kamang ko, Jesus keep me near the cross. Ni Jesus ti kamang ko, nga ubog ti dungo, nagayos kada tayo, nanipud Kalbaryo. Ni Jesus ijay krus, inted na tiraguk, ingganat diak magunod, gloria di agibus. Ijay krus tuy kararwak, asinasarak na, tiapo inayat nak, miagnat impatlina. Ni Jesus ijay krus, inted na tiraguk, ingganat diak magunod, gloria di agibus. Jesus alwadanak, tapno diak matinag, kasanga amasipak, adakan katibiyag. Ni Jesus ijay krus, inted na tiraguk, ingganat diak magunod, gloria di agibus. Ijay krus agurayak, talged kan namnamak, ingganat maragpatak, na gloria nabiyag. Ni Jesus ijay krus, inted na tiraguk, ingganat diak magunod, gloria di agibus. Iti daytoy a panawan ti Kwaresma, kaduandak kas agdebosyon tayo, kas kitain tayo. Dagiti pasati na santo na surat ang mangipakita no kasano ti kinadakkel ti ayat ti Dios kada tayo, kat gapu ti dayta nga ayat ti Dios kada tayo, ni Kristo na tay. Ti leksyon tayo ti daytoy a Sabado, kat masarakan iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma, Kapitulo 5, versikulo 5 agingga iti 8 kat kastoy ti mabasa tayo. Iti tiyempo a pinili ti Dios, idi awan paylaeng ti kabailan tayo, na tay ni Kristo gapu kay iti managdakdakas. Awan ti siya sinuman asi ayat amatay gapu iti nalintig a tao. Nalabit nga da makaitured amatay gapu iti naimbaga tao. Ngem impakita ti Dios tayat na kada tayo, idi managbasol tayo paylaeng, na tay ni Kristo gapu kada tayo. Iti tiyempo a pinili ti Dios, idi awan paylaeng ti kabailan tayo, natay ni Kristo gapu kay iti managdakdakas. Kati Dios impakita natay at nakada tayo, no idinto managbasol tayo palaang ni Kristo natay gapu kada tayo. Anyan ang nagpintas a versikulo. Anyan ang nagpintas a palagip kada tayo. Kas itultuloy tayo alagipen ti
pagtuok, panagrigat, agraman ti ipapatay ni Jesus. Iji cross ti Kalbaryo. Lagi pun tayo, anaaramid amin dagitoy. Lagi pun tayo, nagrigat ti anak ti Dios, natay ti anak ti Dios. Gapu kada tayo. Gapukan ka. Gapukan niya. Gapu na nga rin kakabsat. At da, confidence tayo. Confident tayo nga umasidag kan na. Confident tayo nga umawag kan na. Mabalin tayo ti umasidag kan na nga awan iti panagduado kan panagbutag at talikodan na tayo. Awan duado kan panagbutag at di na tayo tupulos adenggan. Awan duadwa kan panagbutag pagrekpan na tayo. Iti ruangan, iti tawa. Inyawat na, indato na, tibiyag na, gapu kada tayo. Tapno, maadan tayo nga rod, iti waya-waya, nga umasidag, umadanikan kwa na. Nga agkamang kan kwa na. Mabalin tayo, nga ikamang dagiti amin aparikot tayo. Mabalin tayo nga ikamang dagiti amin asagubanit tayo. Dagiti amin asakit tayo. Mabalin tayo nga ikamang dagiti amin asakit tinakam tayo. Dagiti pakariribukan tayo. Mabalin tayo nga ikamang kankwana. Agsipod ta. Isu na ahasi ka na ayat. Gaputi ayat na. Ulitek. Gaputi ayat na. Inpaay na. Agraman biyag na. Umadani ka kabsat. Umay ka. Intakan Kristo ita. Yasidig mo ti sakit mo kan Kristo ita. Ababaan ka iti sugat na napaimbag tayo. Umay ka. Yasidig mo. Dagiti pagparikotam ita. Iso anag ko na. Palag-anan na. Amin. Adadagsan tayo. Umay ka. Umay ka. Kadwa anak. Kadwa anak. Iti sa kaanan ti cross ni Jesus. Umay ka. Kadwa anak. Intakan Kristo. Intakan Kristo ita. Umadani kami kan ka o Jesus. Umasidag kami kan ka Jesus. Sika, agaputi ayat mo ka na kami. Natay. Indaton mo tibiyag mo. Tapno magasan kami. Tapno madan kami iti waya-waya. Nga umadanikan ka. Kan iti Diyos. Tapno madan kami. Iti confidence. Nga, no masidag kami kan ka, di minto pulos mapadasan iti mapagrekpan iti ruangan kan tawa. Di minto pulos mapadasan iti matalikodan. Nga no masidag kami kan ka, adayo kang pailaeng, agtartaray kan a sumabat ang mga rakop kada kami. Jesus, manubot mi, umay kami kan kaita. Sika ti kamang ken sika ti karadkan mi. Ti daytoy nga oras o Dios, idatag ko dagiti amin nakakabsat akadwa iti daytoy nga debosyon ti daytoy nga rabii.
Idatag ko ida iti sangwanam, agrama iti amin, pagparikotanda, sakit, arikrik na enda. Arakupom ida, arakupon na kami. Patgam iti kararagmi, bendisyonan na kami. Agasan na kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kabsat, iti dahito yung panahon ni Kwaresma, ituloy tayo. Alagi po, tinakal ngayat ti Diyos. Tinakal ngayat ti Kristo kada tayo. Kadagit ti agkasangay ken mga ngay ti anibersaryo ti kalaysada ti daytoy nga aldaw ken ti daytoy alawas. Idanon ko kadagiti kablaaw mi ket sapay ta ti Apo Dios Ama ken Espiritu Santo isuda ti mang bendisyon ken mangipay ti sumbat kay ti karkararagyo. Ti minsan pay siak ni Pastor Joey ti kadwayo ti daytoy panagdemosyon ken panagkararag iti rabi ti Sabado. God bless you all. Amen.